Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 6 tarík Julai 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Pauktor mazé gorér adomabazi Moke. Mongdor uttore Monglar Cáh Alomor bibir iltija. Indonesiati Rohingya ókkolore matái loibálla nái de tisara dec. UNHCR or dhoóñr decór mocuwara doiyallói mulakat. Hóboror tofsil. Pauktor mazé janab Sirazul Hókor fua duizon, dhoóñrgua Lala edde gurawa Robiulla, ítara duizon geilla háilla murat goru soraibálla eri di baade zuhur woktot wafes goru lamaito murat zai dui bái dui zagat goru tuadde woktot cúñço bái Robiullare Mok adomabaz só zone lot fai eggúa matát edde ar eggúa duáñt duwá kuf mari murar nise zai dhoóñr báire giri dóri maribálla kucíc goijjé. Gura báiyor janor honó hótara noó. Dhoóñr bái Lalaye himmot gorí mukabela goittó muámikká ói ekzon mari mojjum ói zehéni dhoóñk di ficcá zai zai zoñlot goli zam mari basi giyé goi. Adomabaz ókkole ar lot nofa, yián hóbor faa giyé. Mongdor elakar Mangalar Cáh Alom hoóde íbare osin manúic hodune dóri nigiyé goi, íbare eri dibálla íbar bibiye iltija goijjé, ziyán biyakkúne húni faribálla pec gorá zar. Ó Allah, bái ókkol, tuáñra mor beçar gole endilla no goijjó na Allah. Ó Allah, bái ókkol, tuáñra bata di mui amar mitu ramade bái ókkol. Mozur bandor hana lebe Allah, bái ókkol, mor beçai mozur hana de diya mazé hura. Ó Allah, tuáñra taradar mor maf kom Allah, bái ókkol, tuáñra to dir mor de bái ókkol, mor beçai ki tuáñra deri deri ke diba na, agar Mangala Cáh Alom diba Allah, bái ókkol. Ó Allah, ami aijja niba diya zasre di, ó Allah, bái ókkol. Mi bái sara mai mai dile uddu mor beçai ko diya zasre di, Cáh Alom diba Mangala re ko kuda, ó Allah, bái ókkol, tuáñra wada hazir hamad bái ókkol. Mor hujja andur mukor sair ke video holo na Allah. Ó Allah, cúde cúde mane tu mujur mane ki tu kuda. Ó bái ókkol. Tuáñra házar házar maf só, Allah bái ókkol. Tuáñra ke maf fadi buli fod tumi kuda. Ó bái ókkol, tuáñra fod tumi kuda, Allah bái ókkol. Mor hujja andur mujur mane tu dua din mane jani ase kuda, tuáñra ki sara. Ó Allah re. Ó ma, ma gura gura ma ke gura de Allah. Ó bái ókkol, tuáñra fariba de ni, ó Allah, uggwá tuáñra tuáñra de uggwá de, ó Allah bái ókkol. Ó Allah bái ókkol, tuáñra mor baf uggwá de, ó Allah, tuáñra ki mor beçare halas gori do na, mor sódor táki uddar gori do na, ó bái ain, ó bái ókkol. Assalamu alaikum, tuáñra ki mor bái ókkol, meherbani ki raham goro na, beci sóab, beci bággo, Allah raham goribo tuáñrare. Ó bái ókkol, mor zor fán de mugan sair gori do na, ki mor tu gun zor fán, mor tu zor mor tai nai, ó bái ókkol. 2012 ektorfa fozzator zoriya bút loi Arkanottú neli giyé goi de Rohingya ókkol Indonesiar Sulawesi diya mazé aijjó fori táikke. Zere UNHCR or intizam loi táki baade yó ítarare matái loibar tisara dec ekkán aijjó toiyar nái buli ére asé de besahara ekzone BBC re boyan diyé. Diya íbat 400 zon loti accíl de inti eddóganik Malaysiar ekule farai giyé goi de yián Mongdor doine hañccura tattí adom códoror zoriya Sulawesi diyat foóñicce de Ko Aung Naing Win ye buzaiyé. Besahara inot biddiya hásil goribar wokto óiye de gurafuain 40 zon loti asé zin biddiyattí mahrum asé. UNHCR or intizam loi tákile yó Indonesiar fulic edde immigration ókkole hoijjatuan dóri bon gorí eron endilla tong gorát asé buli yó hoiyé. Ko Aung Naing Win r hotá mozin ítara bút loi 200 zon loti 12 din fán musáfer gorí diya íbat foóñicce. Rasta mazé dui zon entekal óiye buli yó hoiyé. Bormát 6 dinolla doura giyé de UNHCR or dhoóñr Filippo Grandi Bormár rajdháni Naypyidaw mazé decór mocuwara doiyar de bidec wozir Daw Aung San Suu Kyi loi mulakat gorí ata hañsé dec ókkolot sáhara loiyé de Bormár begór ókkolor babote mocuwara goijjé de endilla manúic in nizor górot wafes aibár camil decór bútore gór duar eri di besáhara óiye de inor babote hotá hoiyé. Thailenot asé de Bormár forbaci ókkol nizor górot zai fare fán ar Arkanor decóitta decóittát Arkanor decóitta takitor babote mamala edde decór bútore gór duar eri di dágu foijjé dé besahara ókkolor mamalar babote hás gorí mocwara goijjé. Aijja Rengunot dec bidecór embasi ókkolor zimma asé dé ítarar loi UN loi mili ham goré dé dec bidecór dhái ókkol loi mulakat gorí Bormar dora baade Dhakor Bangladecót zai ére asé dé Bormar besahara ókkolor babote mocwara goríbo buli UNHCR or Eciyar babote hotá hoiya Vivian Tan e hoiyé. PNA r hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.